Tommy, Tommy, quítate. Tomás, quítate. No, deja de tocarlo. A ver qué hace. Quítate, Tommy. Tommy. La cara que hace. ¿Cómo? Ay, todavía se va a rascar. Me chocas. Oye, Tommy, Pues ya se va a descargar ya. Tomito, Tomito. Ahora se va a echar. Ya le bajó el brillo, ya se salió de la página. Ven, Tomito. Ven, Tomito, ven. Mira, no quiere. Lo agarré y no quiso. Eso es rebeldía. Tommy. A ver, apágala, a ver si aún así. Pues no la puedo pagar ¿Por qué? porque él está de ese lado. No, pero mete el dedo porque si no la va a desconfigurar. Ya se va a descargar. Échate, Tommy. Ay, ya. Échate. Tommy.